triste, mi arma parece una procesión. Pues si tú no tienes perro,
peste. ¡Ay, piedad, señor! ¡Ay, señor, piedad, que no... nos moriremos todos! ¡No tenemos salvación, señor! ¡Ay, ay, que no sé lo que me pasa! ¡Siento! ¡No! ¡Dime que no! ¡Cuidado con el río, el... Nadie, hermana zorra. Para nadie, hermano lobo. Moriremos como chinches, moriremos. ¡Mamá! Como chinches. Ni las pulgas quedarán, hermana zorra. Uy, ni las pulgas, hermano lobo. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Nadie ya nos pintará! ¿Son aquí los criminales? Pues todos, señor, porque no somos justos y tampoco somos bondadosos. Unos somos ladrones, señor, y otros... ¿Otros qué? Pues otros, pues somos crueles, señor. Unos para otros somos como lobos. Oh, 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 oh. Co-
¿Cómo qué? ¿Cómo? ¿Cómo Bobo se ha querido encerrar? ¡Burro imbécil! ¿Has oído, hermana zorra? Sí, hermano Bobo. ¿Hermano qué? Hermano lobo. Pero luego hay que reconocer que ese pobre tiene razón. ¿Qué pobre? Pues el que aquí maldice. ¡Dragón! El más pobre de todos los pobres. ¡Ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay! ¡Infeliz de mí! ¡Canimuquitos tengo en la nariz! ¿Y puede saberse en qué tiene razón? ¡Uy! Pues en que el señor de lo alto está irritadísimo con nuestros crímenes. ¡Oh! ¿Y tú también hablas así, hermana zorra? ¡Has perdido tu famosa astucia! ¡No lo creas! Hablo así, pero entre mis iguales, de señor a señor. Y yo te digo que hemos de pagar por nuestros crímenes. Unos por cometerlos y otros por soportarlos. Nuestra conciencia es como una prenda para el lavadero. Me dejas pensativo. Hay que encontrar el medio de... ¿De qué? De purificarlo. De calmar la cólera del cielo. Y así nos salvaremos de esa horrible peste. ¡Moriremos como chinches, moriremos! ¡Ay, ay, ay! ¡Pulgas quedarán! ¡Uy, ni las pulgas! ¡Ay, ay! ¡Nadie ya nos picará! Alguna nueva orden de nuestro poderoso señor, el león. Todos unidos a la asamblea, todos a la asamblea.
señor. ¡Leónidas el Grande! ¿Sí, qué? ¡Que ha ordenado una gran cosa! ¿Pero qué? ¿Qué? ¿Pero quieres saberla? ¡Pues claro que quiero mi arma! ¡Oh, su caballaje! ¡Mira que eres pesado! ¿Eh? ¿Es que es una cosa? ¿Qué? Bueno, pues vuelve a la cama y te lo cuento, ¿vale? No quiero volverme a la cama. ¿Pero por qué? ¡Porque tengo mucho miedo! Es que soy un poco exagerada. Mira, se me caen hasta las pestañas. ¡Claudia, me caen hasta las pestañas! Si es que mía, volverás a desmayarte, puputo, o te pondrás peor. Yo no sé lo que me pasa, que todo me da miedo. Todo, menos tú. Dejando aquí contigo, ¿eh? Bueno. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay, qué es aquello! Pues, parece una nube. ¡Vale, mi borriquillo! Pues claro que es una nube. ¿Y tú has visto alguna vez una nube tan sucia? Sí, una vez y una... ¡Nunca! Sí, sí, una y vez. Y no oyes un ruido lejano que se está acercando. ¡Uy! ¡Una! ¿Una qué? ¡Cuatro! ¡Cinco! ¡Seis! Se acerca una tormenta. ¿Qué tienen que ver mis culpas? Pues con las de un japonés.
Pues hay un refrán que dice que no te fíes del agua mansa. ¡Oye! Cuando yo digo... quiero decir solamente... no hay segundas intenciones. ¿Entendido? ¿Sabes lo que te digo, mi arma? ¿Eh? ¡Ay, que tú eres tonto! ¿Pero por qué? Solo los ciudadanos deben mirar a los cerdos sin plato. En la gran plaza universal, los altos, los bajos, los gordos y los flacos. ¡Oye, qué quieres decir! Que Leónidas el Grande nos convoca una gran cosa. ¿Y para qué? Para que desde el más alto señor, que es él, al más pobre, que debo de ser yo. ¿Qué? Que nos reunamos todos en la gran plaza universal. ¿Y qué más? Y una vez todos allí... ¿Qué? ¡Qué idea más hermosa! ¡Ay, pero dila yo! ¡Qué sentido de la justicia! ¡Ay, pero qué pesado! ¡Dila de una ¡qué vez! Gobernante! ¡Me la dice o me voy, eh! ¿Y qué forma tan clara de dejar bien sentado que todos somos iguales ante la ley? Alonso enfant de la patria, le jure de gloire. ¡Qué adiós! Pero hipopótama, ¿tú te lo imaginas? Mira, claro, todos no lo juntos. Imagino. En la gran plaza universal. No en la plaza. Los pobres y los ricos. Los gordos y los flacos. Los débiles y los poderosos. No, sí. Todos juntos desnudando nuestra... ¡Ay! ¡Ay! ¡No me diga que nos vamos a desnudar! ¡Ay, por Dios, qué vergüenza! ¡Ay, que no, mamá! ¿Qué? Desnudando nuestras conciencias. En la gran plaza universal. Asamblea General. ¡Burrote! ¡Ay, ay, hipopótama, qué! ¡Te tengo mucho miedo! Pero si será un día hermoso, ya lo verás. ¡Vamos, eh! ¡Viva Leónidas el Grande! ¡Viva, viva, viva, viva! ¿Pero de verdad te crees tú que aquí se va a morir algún gran señor?
Soy el verdugo verdugues, y no hay un cuerpo estirado que yo no arrugue. Prefiero las cabezas al balón, pues cada uno tiene su afición. Cabecitas redonditas son las que me gustan más, ya sean rubitas o morenitas, me dan igual. Yeah. Es el verdugo del cuye, y no hay un cuerpo estirado que no arrugue. Prefiere las cabezas al balón, pues cada uno tiene su afición. Cabecitas redonditas son las que le gustan más, y hacen rubita o morenita, de igual. Soy el verdugo verdugo, y no hay un cuerpo estirado que yo no arrugue. Prefiero las cabezas al balón, pues cada uno tiene su afición. Olvidéis mi máxima, pueblo que se inclina. Tú declina. Oh, ¡cuánta sabiduría, señor! Ciudadanos, hoy será un día nuevo. Memorable en los anales de nuestra historia. ¡Bravo, bravísimo! ¡Bravo, bravísimo! ¡Bravo, bravo! ¡Ciudadano! ¿Todos sabéis para lo que os he convocado? ¡Sí, señor! ¡Sí, sí! ¡Sí o no! ¡Sí, sabemos! ¡Sabemos todos! ¡Viva el justo! ¡Viva! ¡Viva, viva, viva! ¿Pero quién es el justo aquí? ¿Tú acaso? ¿Eh? ¿Y tú? ¿Tú? ¿Tú acaso? ¡Tú, señor! ¡Tú! ¡Eso está por ver! Entre nosotros ha nacido alguien que más le valiera no haber nacido. ¡Ciudadanos! ¡Habéis hecho todos examen de conciencia! ¡Sí, señor! ¡Sí! ¿Estáis dispuestos a confesar todos vuestros pecados en alta voz? ¡Sí, señor! ¡Sí! ¿Aceptáis entonces que el más culpable es...? ¡Sí, señor! De comienzo, pues, la pública confesión. ¡Pero antes! ¡Y por última vez os lo advierto! Sea quien sea el más culpable, ese, palabra de Leónidas el Grande, que no espere compasión.
hoy, aquí, aquel que nos parezca el más ducho en engaños, robos, atropellos, violaciones, asesinatos o demás vilezas del andante canallería, ese... Y si os parece que el más canalla soy yo, pues nada, ¡hachazo, Leonidas el Grande! ¡Hachazo, Leonidas, he dicho! ¡Hachazo! ¡Viva Leonidas el Grande! ¡Viva! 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 ¡Viva, viva, viva! ¡Arso, Pilili! ¡Viva, lobo! ¿Con qué autorización tratas en mi presencia a esos dos conciudadanos de esa manera? Todos, Luis, todos sois iguales ante la ley. Uno, dos, probate bien. Y ante ella, hijos míos, con humildad de ánimo, aunque con el espíritu revuelto por mis muchas culpas, yo he de ser el primero que dé comienzo a esta pública confesión. ¡Por Dios, no callar! ¡Los grandes no pecan! ¡No pecan! ¡No pecan! ¡No pecan! ¡No pecan! ¡No pecan! ¡Callad, putos paletos! ¡Callad, putos cretinos! ¡Que Leónidas el Grande se quiere confesar! Estaba descansando en un huerto recostado en la pared. Y por una rendija cinco tiernas ovejitas me pisé. Eran pequeñitas, ¡ay, qué ricas!, pensé yo. Todas mis blanquitas parecían de algodón. ¿Acaso yo no como? ¿Acaso es que no bebo? ¿Acaso es que no tengo yo derecho a tirar de la cadena? Mucho disimulo y con mucha precaución ya estaba allí. No sé mirar al aire y a las cinco por el rabo yo confí. A un alguien que tiende por la parte de detrás ponía un poco a caca, pero eso me daba igual, era COVID. Después de eso fueron todas las demás. Comí hasta que pude y hasta que sentí mi panza toda llena. Te volví al huerto a recostarme otra vez. Tenía más apetito y ese día me de cinco fueron seis. Al día siguiente siete, al otro nueve, al otro diez. A los otros rebaño y el pastor cayó también en los papel. Por matarte soy culpable, no me siento, soy el rey. Que caiga sobre mí sin indumentias el peso de la ley. El peso de la ley. El peso de la ley, el peso de la ley, el peso de la ley. Yo soy la ley. Y yo os pregunto, ¿qué me habían hecho a mí las pobres ovejitas? Nada. ¿En qué había ofendido al gran Leónidas, el pastor? Esto arreglo yo porque tengo una mente privilegiada. En nada, hijos míos, en nada, en nada. He sido cruel, me he hecho piso en la justicia. Un momento, vuestro... Vuestra delicadeza me asombra, señor, pero hay alguien en esta asamblea que considere culpable al gran Leónidas por lo que acaba de confesar. Contéstame, hermano, ¿qué opinas de las ovejas? Pues que son una raza vil. Pero si me habéis dicho que no hablen. ¡Despreciables! ¡Indigna! En cuanto al pueblo que abundan, contéstame, hermano, ¿cómo lo llaman? ¡Ovejuno, señora! Pues yo opino... ¡Silencio! Ya ha opinado la mayoría. ¿Pero qué dices, zorra? ¿Es que acaso nuestro amado conciudadano, el Orejas, no tiene derecho a expresar su propia opinión? ¡Habla, hijo, habla!
y pongamos atención a lo que dice. ¿Quién sabe si iluminado por la intuición popular, pues va y... Sienta jurisprudencia, señor. Sienta jurisprudencia, señor. Pues, señoría, excelencia, majestad. Sin protocolos, hijo tú, parra por lo llano. Sí, señor. Hombre. Pues es que yo no creo que las ovejas sean miles. Ah, no. Y tampoco creo yo, señor, que las ovejas sean despreciables. Ni que sean indignos. Ni creo yo, señor, que el calificativo de ovejas el no calificativo. Sea como... Es que yo no tengo la... El calificar, señor, calificar. Del latín, qualis, cual, y facere, hacer. ¿Por quién me tomas? ¿Te crees acaso que yo soy un analfa? Perfecto, señor. ¡Vete! No, señor, analfabete no, analfabeto. Pues vete que te meto. ¡Ah! ¡Ah! ¡Qué corto te da, güey! ¡Ay, ay, ay! A mí con latines. Ergo sum Leonidas el Magnus. Rosa, rose, rosarum, rositis, rositas. Señor, la señora estaba diciendo... ¡Pico de oro! Señor, ¿qué es que yo no... ¡Ya te hemos escuchado todos, hijo mío! Pero, señorcito, todavía... ¡No, no, no! Es que solamente voy a hablar de él. Vamos, hijo, vamos, no seas abusor. Tengo una cita con Mickey Mouse que después... Continúa tú hablando, zorra. Con la venia, señor. En defensa del gran Leónidas y el ataque a las viles ovejas.
hijas, tengo que decir. ¡Miran los pastores! ¡Oh, hijitas pequeñitas, pobrecitas! ¡Mea culpa, mea culpa, mea bellísima culpa! ¡Levantaos! Esa indigna raza, esa ovejuna morralla, es además, y con esto termino, culpable de alta traición. ¡Alta traición! ¡Sí, señor! ¡Alta traición! Explícame eso, zorra. El hombre, nuestro peor enemigo, ¿resistiría desnudo los fríos y las heladas? No. ¿Se congelaría, no? ¡Ah! ¡No me hables de la carne congelada! ¿Y por qué el hombre no se congela? ¡Porque se viste! ¡Exacto, señor! ¿Y con qué se viste? ¡Toma, pues con lana! ¡Exacto! ¿Y de dónde saca la lana? ¡Y pretexto, señor! ¡Las ovejas no tienen la culpa! ¡Oye, burro! ¿Sabes que me estás empezando a resultar muy sospechoso? Por delito de alta traición solicito que las ovejas sean trasquiladas. Y una vez en cueros vivos, deportadas, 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 a la región de las nieves perpetuas. ¡Justa petición, hermana! Bien has hablado, hermana zorra, bien. Desde hoy dormiré con la conciencia mucho más tranquila. Te toca, tigre, a ver con qué nos horrorizas. ¿Pero cómo, señor? También tiene que confesar. Tampoco peca, ¿eh? Y tampoco come, sí. Y tampoco... Ay. ¡Para tú no voy a hacer que huela! ¡Señor! ¡Es la hora! Está bien, está bien. Vete. ¡Confiesa, dicho! ¿Pero es a mí? ¡Pero si yo soy vegetariano! ¡Díselo tú, zorra! ¡Díselo tú, anda! ¿Qué has dicho? ¿Vegetariano tú? ¡Claro! ¡Me cago en... Entonces, ¿por qué te llaman el sanguinario? ¿Eh? ¿Por qué? Por donde tú pasas, cierran puertas y ventanas. ¿Eh? ¡Matón, que eres un matón! ¡Cuidado, señor! ¡Cuidado! Era, señor. ¿Quién se hurga en su pasado es capaz de arrojar la primera piedra? Era, señor. ¿Y el fémur? ¿Y la monda calavera que tiraste el otro día por el balcón? ¿Eh? ¡Era reliquia, señor! ¿Tienes testigos de ello? ¡Yo, señor! ¡Y yo, señor! ¿Qué comes? Lechuga, vitamina C... ¿Qué es un cacho? ¡Aparta, vitamínico! ¡Pues entonces! Señor, está bien, está bien, está bien, veamos. A ver, ¿a quién le toca ahora? El siguiente, siguiente. ¡Ah, siguiente, ciudadano oso! Ahora te toca a ti. Y cuidado, porque no admito ni un vegetariano más. ¿Qué pasa? ¿Por qué gruñes? ¡Confiesa, dicho! No puede, señor. Se ha quedado mudo. ¿Qué? Cuando llegó y vio los efectos de la peste, perdió el habla, señor. Pero yo os aseguro que es un ser extremadamente delicado y sensible. Bueno, su entretenimiento preferido consiste en recoger margaritas silvestres y jugar a ese juego tan bonito de... Me quiere, no me quiere. Me quiere, no me quiere. Y todo el mundo le quiere, señor. ¿Verdad que sí, Margarito? ¡No me quiere nadie! Pero bueno, es que quieres hacerme creer a mí que el oso Margarito nunca ha pecado. No, señoría, no. Sus pecaditos tienen, señor oso, pero pecado. Explícame eso, lobo. El señor oso solo se alimenta de... De conejitos, de chorritos, pavos... Ya sabemos todo. ¡De hormigas! ¿Cómo? ¿De nuestras más trabajadoras conciudadanas? De las más egoístas, querrá decir, su señoría. ¡Andad! Pues ¿quién como ellas para arrimar el hombro? Nadie, eso es verdad. ¿Pero para quién lo arriman? ¡Para ellas! Además, son peligrosísimas. Crecen por miles, por millones. Y a espaldas vuestras se rigen por leyes propias. El señor oso, al comerse las hormigas, nos libra de una gran catástrofe, porque estas han decidido destruir el mundo para luego sobre sus ruinas, dicen, construir un mundo nuevo. ¡Explícame eso, lobo! Han formado brigadas de choque, señoría.
que van destruyendo las cárceles, los cuarteles, los supermercados, brigadas anarquistas, señor. ¿No os ha hablado vuestro jefe de policía de las que dicen llamarse termitas? No, no. Digo de las hormigas llamadas termitas, señor. ¿De las qué? Termitas. ¿Por qué? El señor oso. ¿Dónde está Margarito? ¡Oh, me ha picado, me ha picado! ¡Al comerse las hormigas se convierte en un gran patriota, Margarito! ¡Ay, que me ha picado! ¡Supongo, señoría, que le sea concedida la gran cruz al mérito civil! ¡Una cruz! ¡Por su comportamiento en pro de la seguridad del Estado! ¡Qué nombre! ¡Viva Margarito! ¡Viva Margarito! ¡El oso es más bonito! ¡Está bien, está bien, está bien! ¡Ven aquí! Está bien, silencio, orden. Veamos quién es el siguiente. Siguiente. Ajá. Ciudadana araña, te toca a ti. ¿Qué ha dicho? Que dice que ha pecado, monseñor. ¿Qué? Que dice que ha pecado. ¡Ajá! ¡Eso me gusta, araña! Tú, por lo menos, eres sincera. Lo tendremos en cuenta. Bien, continúa, hermana. La merienda, señor. ¡Está bien! ¡Vamos, te escuchamos! ¡Ya vamos, señor! ¿Pero qué dice? ¡Que dice que confiesa! ¡Ah! ¡Oh, pero qué fue confesar, madame! ¡Que se desvela por el despabilamiento social! ¿Cómo? Oye, lobo, no me líes, no me líes, pero que soy... ¿Liar yo al gran Leónidas? ¡No! ¡Por si acaso, macho! ¡Verdugues, otro pollo! ¡No me busques las vueltas, Y tú, confiesa de una vez. Afirmo, señor, que madame araña es nuestra más alta colaboradora en el campo de... La merienda, señor. En el campo de la instrucción pública. Porque, ¿qué fabrica madame? Telas, monsieur. Exacto. Las magníficas telas d'araña. En los lugares más insospechados del mundo, deje madame sus telas. Ya que nos obliga a todos con su patriótica manía a ir de pie. Señores, por favor. Señores. Caballeros, silencio, por favor. ¿A qué nos obliga a nosotros la señora araña con su patriótica manía? ¡A ir despiertos! ¡A ser tontos! ¡Astutos! Porque solamente los tontos... En una palabra, los ineptos caen en esas sutilísimas telas que a destajo teje madame. En nombre del florecimiento me pregunto, ¿hacia dónde camina un país de tontos? ¿Eh? Ay. Yo propongo, señor, que le sea concedido el gran lazo de la crima social. ¡Otra medalla! Oye, lobo, como sigas hablando, me voy a quedar sin ninguna. Bien, bien, veamos, veamos. ¿Quién es el siguiente? Siguiente. ¿Quién de las clases altas queda todavía por confesar? Yo, señor, yo. De las clases altas, he dicho. ¡Ajá! ¿Dónde está el coco? ¡Coco, coco, coco, coco! ¡Por la parte de papá!
dilo para la madre de mamá. Este bebé tiene su padre porque yo no. Está perdido entonces porque tú eres el mejor. Atentos un momento porque el coco ya quiere hablar. Coco, por la parte de papá. Y brillo, por la parte de mamá. Brillo, por la parte de mamá. Coco, por la parte de papá. Cocodrilo. ¡Gran Leónidas! ¡Disuelve! ¡Esta asamblea, hombre! ¿Por qué? ¿Qué pasa? ¡Ya ha aparecido! ¡El culpable! ¿Y dónde está ese hijo de perra? ¡De perra no! ¡Pues que acaso no conoces a mi madre! ¡Anda! ¿Tú? ¿Tú eres? ¡No hay ser más vil! ¡Más repugnante! ¡Más sanchez! ¡Prohído y carcomido por la propia conciencia! ¡Que yo! ¡Me dejas estupefacto, Coco! ¡Disuelve la asamblea porque ya no hay más que hablar! ¡Ser tú que saca la chapada está por descansar! Que mi cabrón se vaya con mi mamá. El trillo con la madre que lo pongo pa pa pa. El trillo con la madre que lo pongo pa pa pa. ¡Que lo parió! ¿Qué jugarretas estas que me quieres vacilar? ¿Acaso te has creído que soy fácil de engañar? Pretendo con mi muerte a este pueblo liberar. Este coco está loco, que enajenación mental. ¡Que hable quien se atreva! ¡Que hable aquel que quiera palmar! ¡Atrás, Coco! Una amenaza más a cualquier miembro de esta asamblea y te reparto hecho carteras y zapatos. ¡Gran Leónidas! ¡Solo aguantaría un insulto de ti! ¡De nadie más! ¡Y menos de estos señores! ¡Tiralevitas! ¡Úlame culete! ¡Estás ofendiendo a los más sagaces y astutos de nuestra asamblea! ¡Dirás chanchullero! ¡Dirás falso! ¡Marrullero! ¡Digo lo que digo, Coco! ¡Y una palabra más y te parto el drilo! ¡No, no! ¡El drilo no! ¡Eso, el drilo! ¡Párteme el coco! ¡Y lo dicho! ¡Disuelve la asamblea! ¡Está bien! ¿Quién de los presentes necesita carteras que alce la pata? ¡Yo unos zapatos a juego, señor! ¡Zapatos para la señorita! ¿Alguien más? ¿Una carterita para el cole? ¿Nadie más? ¡Bien legítima de cocodrilo! Verdúguez, arréale un tajo y a la sociedad de consumo con él. ¡Casi me das, puñetero! ¡Pero vos! ¡No sé! Señor, con esa suprema lucidez de los instantes que prendere al servir. Me he dicho. ¿Qué, Coco? Oye, Coco, si hubiera alguien más culpable que tú, no sería inútil tu sacrificio. No se irritaría el cielo por ocupar tú el puesto del verdadero culpable. Sabes, señorial reflexión. ¡Mucho, Coco! Señoría, todavía no ha hecho confesión. ¡Hombre! Vamos, Coco, ya tienes el turno para hablar. ¿A qué esperas? Confiesa de una vez por todas tus fechorías. No quisiera pasarme, pero este terrible mal quizás sea consecuencia de mi acto criminal. Mis voces apuntaron a un hombre muy especial. Llevaba faldas negras que le hacían muy señorial. ¡Seco! ¡Coco, dilo, Coco! Resumiendo. ¿Has pecado o no has pecado? Gran Leónidas, no quisiera pasarme, pero pienso que la irritación del cielo... ¡Pues tal vez sea debida! ¡Ya pues!
al último hombre que eligió el camino de mis fauces. ¿Fauces? ¡Para reunirse con sus antepasados! ¡Pasado! ¡Un hombre! ¡Un enemigo menos! No era un blanco cualquiera, señor. No importa, blanco, negro, amarillo, no importa. Todos los hombres son enemigos. De su pecho pendía una cruz. ¿Qué has dicho? Que llevaba un breviario a sus manos, señor. ¡No! Y leía de una forma muy rara, muy rara. ¡Que se emocionase, paternos! ¡Coco! ¡Te has zampado a un cura! ¡Tú eres el electo canalla que nos... ¿Pero qué dice ahora esta? Nada, señor, no dice nada, no hay duda, es una traduce, asesino. ¡Traduce! ¡No, señor, hay que matar! ¡Es una porquería, señor! ¡Ah! Dice que si católico como nosotros, o que si protestante. A punto de entrar en mi ateísimo estómago y que gritaba. ¡Viva Lutero! ¡Protesto, señor! ¡A partir del Concilio Vaticano II! Oye, burro, haz el favor de callarte, pero ¿tú qué sabrás de esto? ¿Lo habéis oído? ¡Nos ha salido ecuménico el burro! ¡Un momento! Señoría, deseando como todo el mundo encontrar el verdadero culpable que nos libre de esta horrible peste, considero mi deber confesar. Llegó mi turno. ¡Excelentísima y magnánima asamblea! Verdugues, por si se va la fila el hacha. Señor Oso, ¡ay, Margarito! Señor, ¡ah! Señor Araya. Y estimada colega. Y amadísimo pueblo. ¡A fila, a fila! Hay una cosa que es sumamente evidente. Unos más y otros menos. Todos hemos hincado el diente en el solomillo ajeno. ¡Ajá! Pero la justa apetencia. ¡A fila, a fila! Decíais, señor. Nada, hijo, preparando un afeitado. ¿Es que no puedes hablar por lo llano? Ejemplo. ¿De quién? De Leónidas el Grande. ¿Cómo te atreves a ponerme a mí como ejemplo? Las ovejitas, señor. Pequeñita. Tan blandita. Con su lanita y todo. ¿Y qué, villano? Nada. ¿Es que acaso mi amada conciudadana la zorra no ha dejado bien claro? Sí. Astuta ella. No es nada, no es nada. ¿Mi recto proceder? Sí. Ven aquí que te abrace, predilecta, ven. ¡Qué blandita! No temas, ilustrísima. ¿Ilustrísima? ¡Ilustrísima! Eso he dicho. Desde ahora mismo y como recompensa a tus altos servicios, te concedo... Si es que me queda alguna...
la cruz del alto zorrazo. Y además, un pollo. ¡Verdugues! ¡Un pollo para la señorita! ¡Eh, señoría! Yo no es que haya querido comparar mi diente corriente y moliente con vuestro diente. Pero si el primer ciudadano, que por tantos motivos sois vos, ¿qué? Es el espejo donde todos hemos de mirar, no os ¡Oh, cállate, necio! ¡Ajá! Confiesa tú, buen burro. ¡Mucha suerte, mi arma! De poco tengo que acusarme, señor. Ya. Pero hay algo. Y pido perdón al cielo por ello. Que me remuerde la conciencia desde hace algunas noches. ¡Asesino! ¡Silencio! Dejad que se explique. Soy pobre, señor. Soy muy pobre. Y la otra tarde... ¡Oh, coño! ¿Quién te va a echar un guapo? ¿Quién te va a echar un guapo? ¿Quién te va a echar un guapo?